Niaje sana kwa sana album reviews kwa mara ingine. Karibu sana kwa yet another edition ya hii series nimekuwa on, ya hii challenge nimekuwa on. Kama we ni first time viewer, karibu. Kama umekuwa ukifuata, karibu tena zaidi. Na hii series naongelea, na hii challenge naongelea ni MWE, which ilianzishwa na an American music critic anaitwa Gary Suarez. Ilianzishwa 6 years ago. Hii ndio mwaka yake ya 6. Nimeifanya since 2019. Hii ni my third year kuifanya. Na MWE ina stand for Music Writer Exercise, na idea ni kila siku ya Februari sikiza an album hujawahi sikiza before, alafu andika a tweet about it. Nafanya Kenyan projects peke yake, na leo ni day 23. Na besides hizo tweet zenye nitakuwa naandika about kazi nimesikiza, after nisikize a project kwa mara ya kwanza, nafanya a first listen review. Nimefanya 22 kabla ya hii, so kuna 22 preceding reviews, na ningependa pia uone the rest of those reviews after this review, na to engage on our music. Na kuna 5 more after this ya za kumalizia, so pia na welcome unifuate uone the remaining ones. Baada ya hii ningependa kuwa nawe katika hii journey, uone the kind of works nimekuwa nikisikiza. Leo ni day 23rd February 5:35 am, na hizi videos nazi release in March. So kama una follow hii challenge chronologically, leo ni 23rd March on your side. Na kama venye title ya hii video inavyosema, album nimetoka kusikiza a few minutes ago ni The Change Experience ya Kato Change. You and your English mind, sidhani unafaa kuisoma kama change. Kato Change and another album like many more kwa hii MWE series yenye nilikuwa nafaa kusikiza kitambo. Hii imekaa kwa my list for such a long time. Nimekuwa na the cover art ya hii album for a very long time, for a few years, na nimekuwa nikitamani sana kuisikiza, and finally nimepata nafasi ya kuiweka kwa my MWE list, na nimepata chance ya kuisikiza na kuexperience the Change experience courtesy of Kato Change and friends, a lot of artistic friends, a lot of musically gifted friends, a lot of amazing friends. Na kama umeisikiza unajua kile naongelea, you know, na una understand na unajua ile experience yenye Kato Change alitupatia in December of 2015, 5 years ago, 5 years and 2-3 months ago, when he album ili drop debut album yake. And what a debut, what a debut. Ime experience a few debuts kwa hii series zenye zimekuwa amazing. Nime experience some albums kwa hii series zenye zimekuwa magnificent na zimekuwa extraordinary. This one ina fit as part of the 2 categories zenye nime mention. Kato Change, you are doing too much kwa debut album yako. You are giving us your soul, you are giving us your expression. Ulikuwa unatupatia hati yako, ulikuwa unatupatia kila kitu ambacho ulikuwa nacho within you kwa hii album. Why would you do so much kwa a debut album? Kuna sophomore, kuna the 3rd album, kuna the 4th, perhaps a 5th. Why would you do this to us? It's not fair to experience such amazingness like this. You did too much. Na kama unawachi review na umesikiza hiyo album, niko certain una agree. Niambie kwa comments that I'm wrong. Kama umesikia hiyo album, niambie niko wrong. Change. Nasisitiza
Kuna rekodi nimesikia kwa hii series zenye zimekuwa amazing na zimekuwa beautiful, na nimehave kupiga makofi vivyo hivyo. Hii ni mojawapo ya rekodi hizo. Yo hii ni album yenye kila Mkenya katika hii nchi anayependa mziki, anaye appreciate sanaa nzuri, anafaa kusikiza. You have extraordinary playing, you have amazing singers, soulful singers, uko na beautiful collaborations, uko na chemistry fiti kati ya Kato Change na the musicians amework now through the entire project, and what you get is a beautiful body of work kuanzia Dawn song number 1 hadi Fortress, the last song featuring Wanja Wohoro. Kazi safi, production is beautiful, you hear all the instruments, you hear everything, each element yenye imetumika kwa hizi ngoma unazisikia zote. Production ni safi, the vocalists who are on this project wenye wako na amazing chemistry na wana fuse amazing na Kato Change, and the music na the songs zimeandikwa vizuri, their delivery sounds good, zina match the song, zina complement the song, alafu uko na playing that is so magnificently done. A number of times nilipotelea ndani ya the music and I kept coming back. It is so beautiful. This is the experience yenye the title ina suggest na ina assert na ina propose ku-offer. Once you look at the title and once you get to the music, una understand what it is all about. Such an experience nimehave. I can go on and on na ni ramble on and on kuhusu the work, but ni worth it na ina deserve. When work is well done, it deserves all the praise inafaa kupokea. Tunaanza na Dawn, this chilled song, beautiful and ethereal playing with the tones that Change anacheza, alafu inakupatia ina match, ina correspond to your feeling ya dawn ya asubuhi, na unasikia towards the end kiasi tu a bird ikichap, and that transitions us to Aparo yake na Lisa Odornoa, which amekuwa featured heavily kwa the entire project. Na also nikisema tu Lisa Odornoa, na uko chini baadaye kwa song number 9 kuna Abiro ya Winyo. Nilifika kwa that song nikanote matumizi ya kijaka na hiyo vibe yenye imeongeza kwa the album, cause Winyo hapo alafu Lisa Odor kwa Aparo. Kuna some sadness to the song with nafikiria yale maneno ambayo uliniambia zimebaki akilini mwangu, zinanisumbua kwa kichwa, zinanibother. And then kuna some Lisa pia akiimba kuhusu kunafaa kuwa na forgiveness na tukue na hiyo freedom ya forgiveness. So kuna this sort of tag and push and pull within herself na the thoughts zenye anashare kwa the music, and the Aparo ina match. Alafu kuna venye inaisha, kuna kitu yenye Change anacheza that sounds like a mixture of guitar and a mixture of two plastic rubber surfaces rubbing together in a sound beautiful. And then all through the songs, the runs za Lisa and how zina match na whatever Kato anacheza. And then Dream Awake sasa now kuna some ferociousness na some emotion na a certain sort of passion yenye unasikia as Kato Change plays. You feel the emotion, you feel some sort of rage and that high energy anacheza ni kama almost his fingers zita bleed kwa hiyo guitar, unaifeel that much. And then Karun also matches that, na wanapeana hizi instances where Karun ana take over na anaimba her stuff doing her runs and ana match the emotion, heavy emotions hapa. Alafu wanasema story ya sleep, kukataa, and this person mwenye ana undergo hizi certain weighty emotions, and the music matches that, and that goes. And then kuna moment towards mwisho Kato takes over and Karun falls back and just harmonizes, and Kato does his thing.
then Mr. Music Man. Yo. The way yenyewe Mr. Music Man ni hivyo tu kama venye title inasema, kama tu title ya hii album Mr. Music Man, Lisa Odornoa na Owuor Arunga, and kuna that brief intro, I think ni a bar or two, where wote watatu unawasikia synchronized, and then it stops, and then one element come. Oh, what hiyo tu ni intro, uja get into Lisa Odornoa na vocalization yake na melodies anaimba, and then Owuor Arunga with a solo that is beautiful, and then unyekwa the man himself Kato, na sasa wa put together wote. Yo, I can't get enough of this, na clearly siezi maliza kusifia hii album. And then you go from having Arunga kwa a song into Aaron Rimbui kwa the next song, African Woman. I think African Woman na Aparo ndio the songs kwa hii album nimesikiza before, and I think nimezisikia kwa Afro Central before. Aaron Rimbui is playing beautifully, and African Woman ina feel like Africa, iko na hiyo traditional feel. Kuna the foundational riff yenye Kato anacheza that sustains the entire song, but it also feels percussive. On top of that, they add on layers, yeye na Aaron, and then wako na hii conversation pamoja wakiongelea huyu African Woman, and then kuna a vocalist saying the African Woman, na wanaikari all the way till the end. But uko na hii conversation, Kato ana set it off, alafu anacha Aaron a take over with some sophisticated yet also simple na soft gentle playing, and then after hapo Kato anarudi ana take over, anaongeza more layers to the foundational riff ya the album ya the song, then they come back together, then anapea Kato more space kufanya whatever he's doing. The arrangements in this individual songs na the entire arrangement of the album beautiful. Alafu unatoka kwa hapo mnaenda kwa Kofingagate ama Kofingagate ama Kofingagate, siko sure how that is pronounced, but iko na Parfum Zola na Kayode Kuti. The energy, high energy, vibrant song gets you going, very colorful, funk. Alafu pia inakupatia hii feeling ya ni funk na ni jazz at the same time. Alafu pia kulikuwa na hiyo feeling ya jazz from the previous song, but sasa this song number 6 ni a mixture of some African stuff na pia a mixture of funk. Ime feel like Fela Kuti na James Brown wamekam pamoja kwa hii ngoma. Nothing can be more powerful and more beautiful than that. Then goes on to My Africa, kukip hiyo theme ya Africa yenye ilikuwa kwa African Woman, and even the collaboration with wasanii kwa the previous song whom I think are from different regions of Africa. I like that. And then kuna My Africa with Riga, which is my only issue kwa this amazing album. Na the moment I saw the track list, the moment niliona My Africa as a title and then nikona with Riga, nilikuwa skeptical. Nilikuwa na feeling that itakuwa a disappointment. Nilikuwa najua what the theme itakuwa about, akiongelea Africa, Riga akiongelea Africa na akiangalia the state ya Africa, My Africa yenye anapenda na ana treasure na anaona inaweza kuwa na better days, inaweza kuwa na beautiful days na exist as a beautiful continent, but kuna vitu vinafanyika katika bara hili vyenye si vya kufurahisha, lakini pia then anagusia pia kama ni leadership na the people wa Africa, lakini foundation yake ni kusema that God amecome through for him na amemkeep kwa hii continent, alafu pia God, the same God anatukip kwa hii continent na yeye ata provide solutions for Africans na for Africa. So and hii idea ya God na African leadership ni kitu ime surface. Hii ni mara ya 3 kwa hizi reviews nimefanya. Kuna 2 more albums that had this same philosophy
na this same thinking, kuangalia God na state ya citizens na specific country, which the other two zilikuwa zinaongelea Kenya, but sasa hapa imebringiwa kwa perspective ya Africa na God kujua plight ya watu wake na God kukua the salvation that people need. And sijui why artists are having that approach, and this is even more to cement the case. Hii ni album ya 2015 December, My African, anasema God atatusave, atatusaidia, atatuokoa, atutokoa hii condition yenye tumekuwa in ya suffering and all these other aspects and things zenye zinafanyika kwa our continent. But here we are 5+ years later, now our condition, if anything, ina get worse. Now hiyo ni a political angle, a socio-political angle, which Riga ametuset kwa the song. Now we also have to bring that in as part of the discussion. Na hiyo ndo the issue niko nayo with My Africa. And besides that, the writing na the things zenye anasema, the writing is just okay. Na at that part of the album ndo nimefeel imekuwa na a deep, but I saw that coming. And then we get back to staccato, and it's an Afro house vibe, and the mood in a pick up. And also, as I mentioned, kwa My Africa, Kato still does what he does. Inaanza na a riff that sounds like rock, and you have that specific element keep coming on, but the song, as far as tunaangalia the instrumental, ime come through. Staccato picks up with Lisa Odorno mwenye nimesema amekuwa heavily featured na Jazz Odongo, Afro House, interesting na intriguing kusikiza how wana imagine na wana deliver. And then Abiro nilikuwa nimemention earlier na Winyo, vitu mmesema kunihusu, vitu mmenifanyia, all of these things are sort of lament song. And nimefika kwa hiyo ngoma, which ni a house, an Afro house song picking from staccato. Imenimake ni understand the origin ya Sazile EP. Sijui kama umesikia Sazile EP. Sijui kama umeisikia. Na kama umeisikia, unajua kenye namaanisha. Sazile EP ni Kato Change, Winyo na Suraj. Kusikiza Abiro featuring Winyo, nimeunderstand where the foundations of that EP. Nimeona hizo roots na the origins, because now we have them collaborating together, and then kuongeza Suraj kwa hiyo kombi. That's a badass EP. Kali sana, kali sana. Tunaenda kwa More House, kwa Staccato, Fuzak, Remix, featuring Lisa na Jazz, imekuwa tweaked. The instrumental imefanyiwa few changes hapa na pale, alafu pia vocals za Lisa zimepunguzwa, kuna only specific segments zenye zimetumiwa, na pia sauti yake imekuwa tweaked. So you have that Afro House, and then we chill. Na tunamaliza how we started with the Dawn, with Fortress and you mentioned na Wanja Horo. Kuna hii cyclical sort of nature of the album na cyclical movement kuanzia mwanzo hadi mwisho, where we come back to this chilled na optimistic song, cause unasema unajoenda kwa Fortress where lay your burdens down, hapa ndo utapata solutions za your problems, tulia, na kuna the optimism na kuna matumaini kwa Fortress, which is very brief na inatukumbusha ile feeling tulikuwa nayo kwa Dawn, which ilianza pia na hiyo energy ya optimism. And the experience comes full circle. Experience fiti sana, experience beautiful, experience amazing that unafaa ku-experience kama huji-experience. Kama ume-experience, unajua Kenya naongelea. Arrangement fiti sana, mixture ya acoustic and then other genres, the Afro jazz, ukona the house, the Afro house, you have it all in this album. And nimeisifia sana. Kama uji experience, you better do it right this very moment. Nimesema kuna other reviews kabla ya hii na other ones following this one. Hizo zingine achana nazo kwanza. Enda usikie hii kama hujaisikia. Na kama it's a long time tangu usikize, go back, experience this stuff, and then kuja ongeze sifa zingine hapo chini kwenye comment section. Asante sana kwa kuwatch. Hizo reviews nimemention. Tafadhali ukisikia Kato Change usipotee na uende kabisa. Come back na kuomba uone the other reviews 22 kabla ya hii, alafu usubscribe na uturn on notifications na usihate the remaining 5 tafadhali. Asante sana kwa kuwatch.